Түйет сылтан бэттэх Саха Сирин олох дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ уонна Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгэ ыкса ситимнээхтик үлэлииллэр. Бу кэскиллээх республикаҕа коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика эйгэтин бастакы министрэ Ананий Андреев сырдык аатын кытта быһаччы ситимнээх Вера Матвеева белемнэбит сюжетыгар. Сайыңы түбіктәк үлет нүміктерін тахара, үнер кыстығы торумнаха олох дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба олэһеттере, бу конан арыты ден сирге түмсер болбуттара төрдү сыллара. Bir дойдулақпыт бөдөң партийный уна государственный деятель, Саха Сирин народный комиссардарын себетін председателі, Саха Сирин кийин от ситимин директоринен, олорор же от коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика наркомунан арасыларга үлэлиэбит, Сахаларттан бастакы үрдүк өрәхтә инженер-электрик, Ананий Андреев сырдык атыгар сүгүрүе, бүгүн хаһаайыстыба салаячыларын сәрге 35 улус представителлері кытталлар. Бейгеттен жон карар көштөр гына камсады бит ол курдук бу саңа котельные эти саңа оту сылаһы чана жон килдерини олоха кирен толун эреттен толла болла ди өрөбүт. Күн 2 саңаргар кэскиллээх кепсети үлэлиир өйдөбүнү мектетигер олохка киренерер. Дьохсоҕон нэһилиэгин кэтэх кийин ититер системге холбур тирээхин тоохуларынан боллуут. Итине хардар сүрүн утах кырааннара ахыллар, бир бастакынан ити кооперация ветерана Анна Жараева жетигер. Ахаш. Үйдүү бағы боллады. Чүйбе купмахана кыстыбыт кыһыт. Адас туақта онтобыт тымды болла жебет. Үчүтик хылыйбат. Жабы егеттала жабыдан абып болу. Ититер системге балан быһытынан 12 колбону уктагаты. Аны бу билген үс точканан үлэлиир жаллар. Дьохсоҕон участогын үлэһеттере бу опораны оңорон битердибит. Аны бу сварочный үлэте биттаганы гыллары колбахан халыны. Бу кордук Дьохсоҕонга тык кейтин бир тыын солтылаак кыһылгата. Кийин ититер системге холбур жахал, иккер үттәк сөбүлең үлөтүмүгөр олохка киирер кыахтанна. Вера Матвеева, Петр Докторов, Саха телевидениете, Таатта улууһа.